Un bon dia un bia mas. Extendé na kada un presente awe mes dia. Bon bini rumannan. Ta kontentu di mira rumannan tur. Asina ku nos bai parti palabra di Dios pa ku otro, no bèrdat? Um, promé ku esei, mi kier a kier hasi un ehersisio promé. Anto mi a hari ora ruman Nela tabata present a papia di ehersisio mental hoy mainta. Ta mi a tokual ku mi a prepará un tiki promé ku komienso. Mi a bisa mi mes, Sa, mi ta hasi un ehersisio ku e pueblo promé ku nos bai den palabra, asina ku nos por, na modo di bisa, kalentá e mente, no bèrdat? I mi a bisa den e forma aki lo mi a siele. Kada ruman, tene bon, skucha bon, tur hende ta siele pareu den nan mes. Shete bia, dor mi dikon shete bia? Pasobra shete bia ta e e number perfekto, no bèrdat? Anto pa shete bia nos ta ripití e palabranan di Mateo 24, 35. Nos ta bisa, Shelu i tera lo pasa, ma mi palabra Ke palabra lo hasi? Permanece pa semper. Ok. Ki nos ta hasi? Shete bia, tende bon, un ehersisio ta. Shete bia den bo mes sin saka palabra. Pero no den forma ki, um, uh, shete no, no, no den forma ki. Ok. Splika di bon? Ok. Si? Aki, den den banda di e Ok. Dank. Aki. Ok, dank. Ok. Um, asina ta yori ku nos ta besi shete bia, anto nos ta sigue den forma ki yori. Men pe palabra sin den nos mente, relax, relax. Sa mi tambe ta bira relax di boso. Oye Bijbel Santu. Blik? Oye Bijbel Santu, bo ta bai sintera? Si, tambe, si, tambe so. Bo ta bisa, bo ta bisa hermano rese pa tur hende tende. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Tende? Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Nos ta konfia den e palabra di Señor? Amen. So ami ta konfia den e palabra. Amen. Ok. E ora ei, nos ta bai bis'el asina aki. Cielo y tera lo pasa, ma mi palabra no Den e folio. Loke bo ta sera bo wowo abri shete bia. Manera bo ta kla, dal un amen, asina nos ta sigui. Ok? Ya? Amen. Ok. Den e forma ei, awor ku e mentenan ta kuntigi, ha? Di pòmp. Den e forma ei nos ta bai kuminsá. E mensahe djawe ta bai, òf na mi, na mi, na mi trese den e forma aki. E mensahe djawe ta bai den e forma aki. Um, nos ta bai papia un tiki di Isaías. Uh, dikon Isaías? Semper bo mester tin un fundeshi pa bo pone bo base riba dje. Isaías ta un dje profetanan ku a profetisá hopi bon den Tèstamènt Bieu, i tur mayoria kos ku el a profetisá a sali den Tèstamènt Nobo. Pues, ta p'esei mi ta bai touch erop esei i tambe e parti final ta kaba den Juan 12. Anto, importante den e mensahe ta awe pa bo komprondé e Palabra di Dios ta tur loke ku nos tin. E Palabra di Dios ta esun ku ta hasi efekto den kurason di hende. Spiritu di profesia tambe ta hopi importante. Dikon spiritu di profesia? Pasobra kada profeta ku Dios a usa, el a profetisá den su nòmber. Di akuerdo? P'esei spiritu di profesia ta hopi importante. Anto na final, Hesus lo papia na bos altu ku nos, pa kada un di nos, asina ku nos por tuma un eskoho pa kada un di nos mes. Ya. P'esei, awe meinta. Mi intro ta bisa mi asina aki. Desde ku Dios a papia ku solo, desde ku Dios a papia ku luna, streanan, laman i fuentenan di awa, ami i abo mester mester atmití, i no atmití so, rekonosé tambe ku Dios su Palabra ta bibu i aktivo. Dikon? Miéntras ku e solo a sali awe, ami i abo por a respirá, no bèrdat? Miéntras ku e luna ta duna su klaridat, nos por a mira, no bèrdat? De facto, lus a bini pa kore ku skuridat. Hende no por kanda den skuridat pasobra e no sa unda e ta bai. Hesus a bisa nos klaramente ku ami ta e. P'esei, nos tin ku rekonosé ku Dios ta e Rei di henter mundu. Bo por a bin akinan ku algun issues. Bo por ta kam ku algun kosnan den bo bida personal. Mi no sa. Pero un kos e Palabra di Dios por siña bo awe. Si bo habri bo mente i bo kurason i bo ta kere den Hesus, le por guia bo, le por yuda bo. Esei ta e úniko manera. Pasobra eskoho liber el a lag'é mas hende. Ta bèrdat? E ora ei, sea bo ta kontentu, sea bo ta tristu, òf den kua kondishon bo ta, bo tin derecho di bisa Salmo 47, Pueblo tur bati man, grita na Dios ku bos haltu di alegria, pasobra bo tin bida. Pasobra e Señor Haltísimo ta di teme, un grei, un rei grandi riba henter mundu. E ora ei e pregunta ta bin bèk na mi, Ken ami ta? Ken ami ta? Ki mi problemanan ta? Nos problemanan ta wiri wiri dilanti Dios, mi hermano. Nos ta preokupá ku kosnan ku nos no tin ku preokupá kuné, pero e kos ku nos tin ku preokupá kuné, nos no ta preokupá kuné. Dus hende ta kontrali di Dios. Loke ku mi ke trata di forma mi ta, mi ta hasi uso di mi di mi isla Kòrsou, e brùg grandi bunita ku nos tin. E brùg ei a wòrdu partí den dos. Nos no por alkansá punda punda, no por alkansá otra banda, pasobra nos no por pasa, tin un abismo einan. Esaías dado momento ta wòrdu yamá pa trese un laso entre dje ku e pueblo di Israel. Nan a mata e profeta ei. Nan a sigui mata e profeta, nan a mata, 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 te el a yega na Hesus. Hesus awor ta bin drecha e brug pa nos. Anto e ora ei nos por haña akseso pa bai links i rèks. Pero lokual ku mi ta papiando ta spiritualmente, entre bida i morto. Kuantu di nos stima nos bida? Eh, eh. Mai ke hende ta mi soki di. Nos stima nos bida, toch? Awo pregunta, nos sa di unda bida ta bini? Ken a krea tur kos? Ken ta krea oxígeno pa nos? Sin sin oxígeno, ki nos ta hasi? Awor ku solo ta skucha na Dios su palabra, e ta obedesé. Strea, luna ta obedesé. Kiko falta hende anto? Dios e ora ei mi no ke kuestioná, mi ke pa bo realisá ku no bisa an e koi e bròder tin un problema. No, nos tin un problema. Anto e kos di mas dushi ta, Cristo bisa nos pa solucion'é. E solucion t'ei. Pero con nos ta si comprond'é? Anto den forma ei. Nos ta bai pasa riba dje awe. I na na último, nos dinámika yega. Dios ta bai papia na bos altu ku nos. Ok? Laga nos bai ku palabra di Dios. Bondadoso Señor i Dios, Kreador di shelu i tera, ata pekadornan pará bo dilanti, ta bati na bo porta den nòmber di Hesus. Habri pa nos. Skucha nos, Señor. Den momentunan aki tur kurason ta brí pa skucha na bo bos. Hasi e pober pekadó aki mas plat ku ta posibel. Pa asina, Señor, ku bo palabra haña rais pa medio di bo mes. Bendishoná nos. Spiritu Santu baha riba nos. Limpia, drenta, fortalesé, salba i duna nos e direkshon i e kaminda ku nos mester kana, e kaminda di Kristu Hesus. Nos ta pidi bos tambe den nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta bai manera bo bisa kaba. Fène tu ta airu ta dushi pero ta bula e blachinan tambe pone mi si e ta bon si. Si. Manera bo bisa kaba e e parti di Isaías, versíkulo di tema di e mensahe djawe, e konseho selestial. Pasobra mi palabra lo husga mundu. Dus Dios tin un konseho pa nos awe, anto e ta sigurá nos pa medio di su palabra, ku su palabra ku nos a meditá den dje shete bia, ku lo permanesé pa semper. Ok, teksto di meditashon, Isaías 55 versíkulo 18 ta bisa den e forma aki, Asina mi palabra ku ta sali fo'i mi boka lo ta, e lo no bolbe bashí serka mi sin kumpli ku loke mi ta deseá i sin alkansá e propósito ku kual mi a mand'é. Ok. Nami un bek na un slide. Yerba ta seka, flor ta machiká, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Esei ta pa fortalesé ketu bai. Mateo 24 a te di, Shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo no pasa. Ken ta Isaías? Un background chikitu, pasobra mi tema no ta Isaías so, pero spiritu di profesia ta importante pa bisa kaba. Ok, Isaías a nase probablemente na Jerusalèm, mas o ménos 765 aña promé ku Kristu. Bini for di un famia noble, tata di dos yu, su propio tata tabata Amos. Isaías a muri un morto kruel, kòrtá na dos pida Kòrtá na dos pida bou di e reinado Maneses. Hebreo 11, bo por chèk esei den dje. Nifikashon di nòmber tradusí di Isaías ta nifiká Dios ta salba. Isaías ta wòrdu konsiderá tambe komo un di e profetanan di mas grandi den Tèstamènt Bieu. E ta un buki profétiko. Su bida ta proklamá e mensahe di Kristu Hesus i e enseñansa kaminda di salbashon pronostiká pa Hesus. Tema sentral di e buki aki ta Dios kende ta hasi tur kos na bienestar pa su yunan. Profeta Isaías a ehersé un influensha grandi riba Tèstamènt Nobo, por lo ménos 260 bia e ta wòrdu sitá den e Nobo. Ok. Ku esaki, komprondiendo esaki, nos ta asina leu? Nos ta bon? Nos nos ta di akuerdo asina leu? Ok. Mi ta invitá rumannan pa ban ku mi den e buki di Isaías 6, Isaías 6. Isaías 6, nos ta bai den e fundeshi, nos ta bai den e baul un ratu, i mi ta hasiel un tiki na kareda pa mi gana tempu, pa mi kaba o tempu, pasobra hende su kapasitamentu di tendementu, di skuchamentu, Awendia bira mas kortiku ku 45 minüt. Dus mi ta ora i pero ta importante loke ta por wòrdu bisá. Ok, Isaías. No tin nada? Mi ta pidi zuster Chetty. pa por resa e sita for di unu adelante. Ok? Isaías 6, 1 ta bisa, E yamada di Isaías. Importante. Den e aña ku rei Uzías a muri, mi a mira Señor sintá riba un trono haltu i elevá, i e kola di su mantel tabata yena e tèmpel. Serafinnan tabata pará ariba dje, kada un tabatin seis ala, ku dos e tabata tapa su kara, ku dos e tabata tapa su pianan i ku dos e tabata bula. I un tabata yama bisa otro, Santu, santu, santu ta e Señor di ehérsitonan, henter tera ta yen di su gloria. Para noche. Santu, santu ta Señor Soberano. Sant, e, ke esaki ke men santidat di Dios ta un di e temanan grandi den e buki aki. Den e buki di Isaías, santu ta e, e santidat di Dios ta importantísimo. Ok? Dios su presensia esaki ta. Ta nifiká ku Dios su presensia t'ei. Ok? Sigui dje. I e fundeshinan di e drèmpelnan a tembla na sonido di e bos di esun ku tabata yama, miéntras ku e tèmpel tabata yena ku huma. E ora ei mi a bisa, Ai di mi! Para na djente. Kiko el a bisa? Ai di mi! Ok. Dus Isaías, versíkulo unu, e yamada di Isaías. Kon Dios ta yam'é? Pa medio di un vishon. Nos a resa. Ok? Dus, ora el a yam'é, Isaías ta konta awor den ki kondishon el a yega. I awor ku el a mira, na versíkulo tres, e ora el a mira e santidat di Dios, ora el a mira e soberania di Dios, Isaías haña un reakshon. Pasobra Dios a permitié mira Dios su santidat. Pregunta, Si bo ta pará inkómodo na bo kas, anto un spil bin bo dilanti, ki bo ta hasi? Mira ku bo ta fue òrdu, tòg? Tòg? Isaías haña un reakshon, Ai di mi! Mi ta pèrdí! Ai di mi! Ku otro palabra, tin bia rumannan, nos ta tuma Dios su palabra for granted tin bia. Tende, skucha, saka, tende, skucha. Ora bo tende loke Esaías ta proklamá akinan den Beibel ku nos ta resa, e di, Ai di mi! Mi ta pèrdí! Awor nos ban sigui wak dikon el a bisa esakinan. Sigui Jeff. Pasobra mi ta un hòmber di lep impuru, i mi ta biba meimei di un pueblo di lep impuru. Pasobra mi wowo a mira e Rei, e Rei, mi wowo a mira e Rei, e Señor di ehérsitonan. Danki. Kuantu nan Jeff? Isaías tabata sa bon bon ku hende no por mira Dios keda bibu. Moses tabata sa òf Dios a presentá su mes dilanti Moses. Ki Moses mester hasi? Inkliná su mes dilanti Dios. Bo no por bin kon ku ta dilanti Dios. Mi por bin ku mi pensamentunan manera mi kier dilanti Dios. Mi no por papia kosnan ku mi ke òf mi por tin e sintimentunan manera mi ke dilanti Dios. Dikon? No pasobra e predikador ta bisa, Palabra di Dios ta bisa, dor dje santidat di Dios, e kosnan mester wòrdu bai na e manera ku Dios ta eksigí. Dus Esaías, unu punto importante, ruman. Loke ku mi a gusta e parti di Isaías ta, el a rekonosé. Tin di nos ta rekonosé i tòg sigui hasi de la gana loke mi haña ta bon. Pasobra na final Dios lo drech'é di un manera òf un otro pa mi. Pasobra Dios ta santu. Wèl, mi tin un notisia nobo pa bo, yo desi, tabata e pensamentu ku Dios no ta bèk pa su bèrdat. P'esei, e shete bia ku bai a rale, shel i tera lo pasa, ma e palabra di Dios tin ku wòrdu kumplí. E kos ku tin ku kambia ta ami ku bo. Bo no ta mira e solo? E ta sali na nos disposishon tur dia, tòg? E ta kumpli palabra di ken? Òrdu di Dios. Ta ki Génesis a bisa? Tera tabata sukú, lus a bin, skuridat mester a hui. Dios si tin skuridat den mi, e mester hui. Anto bo sa ki ta great dje kos, pasobra mi por ta papia masha nèchi dilanti ki am bròder fásil pa kore kuné. Dios no bisa bo ku bo tin ku kore kuné. El a bin pa kore kuné pa bo. Pero mi mester ta dispuesto tambe pa aksept'é pa hasié pa mi. Mi mester ta humilde tambe pa aksept'é pa hasié pa mi. Mi mester por komprondé e palabra, mi mester por konfia den e palabra pa e por hasié pa mi, si no e por hasié pa mi. Ok? Anto e ora ei Chetty, versíkulo seis. E ora ei, un di e serafinnan a bula bin serka mi. Ku un karbon sendí den su man, el a kohe ku pes for di e altar. I kuné el a mishi ku mi boka i a bisa, Mira, esaki a mishi ku bo lepnan, i bo inikidat ta kita, i bo piká. Danki. I bo peka, bis'é. I bo piká ta pordoná. Pregunta, Isaías a bin manera ta ta? El a wòrdu formá den momento ei? Pa palabra di Dios. Òf, el a, oh sorry, el a, sorry, e palabra ta, el a wòrdu purifiká pa medio di e karbon di e altar di Dios. Esei ta representá ku e ta purifiká bo. Òf na mi ku un otro ehèmpel, nos sa ku un, laga bisa, un kilo di oro formá asina aki, e ta oro, pero ki ora ta haña su balor? Ora e plat'ei form'é, traé, drecha e kadena di bintisinku, bintiseis, bintishete mil euro pa mi. Bo komprondé? E ora e ta haña balor, e ta haña akseso. Pero pakiko e ta bai? Pa medio di kandela. Anto e ta purifiká. Dus e ora ei e ta bisa Isaías ta haña akseso, e ta bisa esaki, Wak, e angel di Dios a bin na dje, el a kita su inikidat, pa e por pa e por a bisa e palabranan aki, pa bis'é e palabranan aki, Bo kulpa ta kitá. Pregunta, Bo kulpa ta kitá awe meinta? Bo kulpa ta kitá awe meinta? Zoya, Dor di ken? Praise the Lord. Si ta Jesus. Si ta otro hende ruman, bo ta den. Tiene sa bisa tin bia kuminsa prediká e bròder lo papia diki fuerte en ta hari. Pero ora mi ta serio ruman, mi ta serio pasobra mi ta serio ku mi mes. Mi no ta hasié pa bosnan. E palabra ta pika mi mes i mi ta mira mi mes. Anto di e forma ei mi ta ekspresá. Esei ta duidelik. So mi bia, ten bia nan a saka mi potret, nan a puntra mi ku ta rabia mi ta ta dilanti lugar ta lesa, mi ta lesa. Dus den e forma ei, ok? Dus um, Esaías su piká a wòrdu kitá. Awor mi ruman, mi tin un pregunta pa mi. Ora Dios ta kita bo piká, ki bo komprondé hochi ku e? No respondé mi. Dispensa. Ora Dios a kita bo piká, ke ku e hasi ku bo? Anto mi ta na bo un tempu. No bisa nada, ta na bo un tempu. Pregunta, Ora Dios a pordoná e muhé na e pos, kiko Beibel a bisa el a hasi? El a bai kontentu, regosihá. Anto ora el a yega e por a wanta su boka? Kin el a grita? Mayombu. Mayombu. E homber salva mi. Mi tin ku nes ku bosan ta yama mi shishi mas. Mi no tin ku nes ku bosan a bisa ku mi a kasa dos tres bia. Ku mi a maha ku kende, ku mi a biba ku kende, ku mi mi sa e monton di kos ku nan ta bin une bo dilanti komo pekador. Pero mi ke bisa bo òf ku bo a bandona e iglesia aki, òf ku bo no ta bin mas, ku bo kabei ta chikitu, monton di kos hende por trese bo dilanti pa kibra bo, pa bo pèrdè e blanku di bida. Pero loke mi ke bisa bo heminta ta esaki, ku Dios ta drecha tur kos pa bo. Te so por drech'é. No wòri. Sigui bin. Sigui kere. Bo mama ta importante, bo tata ta importante, bo yu, bo kasá, bo yun ta importante. Pero un otro notisia, e palabra di Dios ta mas importante ku nan. Anto un Dios ku bo no ta mira, pero pa fe bo tin ku kere, e ta mas importante ku nan. Pasobra te a krea nan. Sin dje nada bo por hasi. I esaki ta pone mi kòrda na momentu ku Aaron a pèrdè su dos yunan dilanti Dios. Nan a faya ku Dios, Aaron pará dilanti altar huntu ku Dios. Mira Dios ta eliminá su yunan sin e por hasi nada. Pregunta, Boso a mir'é? Beibel ta bisa den Mateo tambe e mesun kos. Esun ku adorá, ah, no, esun ku Sí, sí. Pueda? Esun ku bandona mami tata pa mi. Juist. Pero esun ku tene na nan riba Dios, e no ta yuda bo ku nada. E no ta yuda bo ku nada. Ok? Dus, um, pa nos sigui. E ora ei Isaías, nos a komprondé ku su pikánan a wòrdu pordoná. Ok, gloria a Dios. Ki Isaías a hasi? Bai kabe kome vegetal? Drumi tapa drumi? Kiko el a hasi? Bisa mi ta kla, bròdernan su problema na iglesia ei, ami ta kla ku koke, ami ta salbá. Kla, mi ta bon. Mi ta ni bai pafó ni pa mi dal den e hende malu den fó pa mi pèrdè mi salbashon òf pa mi papia un kos impuru. Tòg? Asina el a hasi? No, ban wak kiko el a bisa. El a bisa na versíkulo ocho, Chetty. Despues mi a tende e bos di Señor ta puntra, Ken lo mi manda i ken lo bai pa nos? E ora ei mi a kontestá, Ata mi aki, manda mi. Amen. Kiko el a kontestá? Ripitié, Jetty. Ata mi aki, manda mi. Ora nos komprondé Palabra di Dios, bo no por keda kuné. Ora bo realisá ku Dios hasi un kos bon pa bo, bo mira un otro hende den malu, bo no por keda ketu lag'é. Ora e Palabra di Dios kambia bo di bèrdat, bo no por hasi nada otro ku ta bon. P'esei Hesus den su sabiduria a usa algu hopi bon, el a bisa algu hopi sabí. Wak, fásil. Esnan di mi, bo ta rekonosé nan. Pasobra nan tin amor, nan tin pasenshi, nan tin trato, nan tin kariño i nan ta yuda semper. Diesmo, ofrenda, nan ta fiel den konai. Amen? Tiki maduro. Ok? Dus, ku otro palabra, ku otro palabra, Dios ta bisa nos ku ora bo kumpli ku su parti, e ta kumpli ku bo. Ok? Anto, ora Dios kumpli ku bo, abo tambe mester kumpli ku Dios. Esei ta e mensahe hopi. Kumpli ku Dios su palabra ta e mihó kos ku nos por hasi riba e mundu aki. I no bai trae fábula, no bai tras di hende, no bai tras di niun kos di stupides. Si e no ta kuadra ku Dios su boluntat, no kana, kore bai lag'é. Anto tin biaha p'esei mi a risibi e teksto un ratu mi. Tin biaha ta bo hendenan di kas mes. Wak ke pasa Hesus? Ta su hendenan a grita krusifik'é. Pasobra el a sinta kombersá ku pekadornan. Pasobra el a bin simpel misa bistí. Pasobra el a bin simpel komo un rei manera el a hasi awe minda. Pasobra rei un ta apropiá di bisti un paña barat asina aki. E mester a bin na Gucci, avion grandi skibí, doño di mundu, anto pa asina hende por rekonosé ate ate hòmber a yega. No, ruman, Dios ta un Dios humilde. Anto e kos ku hende falta ta humildat. Pero hopi bia nos no ke rekonosé ku e. Nos ta rekonosé sí, pero ku ta e otro tin falta ten tin humildat. Pero graba bo mes un biaha riba un tape anto wak e bek despues. Anto bo ta wak ku ta e no ta abo ta humilde. E ta serio ruman. Anto pa traha pa Dios, pa ta den presensia di Dios, bo mester tin un karakter optimal. Sea bo gusta o bo no gusta, dilanti di Dios e karakter mester ta optimal. Pasobra pa medio di karakter bo ta wòrdu salbá. Nada otro. Dus, E weefnan ku nos ta gasta mil euro, 2000 euro kuné. E hòmbernan ku ta bisti Gucci bin misa kuné. Si e kurason no ta ku Dios, en bano tur kos ta. Pero esei tabata dis un un grapje. So mi ta gusta mi kasá den su kabei. Dus, mi mete kuminsá kumpra p'e. Ok, nos ta sigui. Awor, ora Isaías a tende Dios a bisa, so Dios no ta obligá nos. Dios a pon'é, Dios a purifik'é, pero Dios no a oblig'é. Dios a hasi un pregunta, i e pregunta ta wòrdu hasi na bo obviamente tambe. El a hasi un pregunta, Ken mi mester manda? Ken lo ta nos bosero? Dios tabata papiando, pardon, Isaías ta den e vision. Dios ta papiando ku su konsehero selestial. Konsehero. Dus Dios ta den un debate selestial. Dilanti, nos mes a resa e serafino, dilanti e korte, of korte no, dilanti di e e e e korte supremo selestial. Nan a bisa den forma. Anto nan el a bisa, Ken lo mi por manda? Isaías boluntariamente a bisa, Ami ke bai, manda mi. Pasobra Isaías a rekonosé Dios komo e Dios di henter mundu. Isaías tabatin e privilegio di mira Su Mahestat. Isaías a komprondé su dominio lo ta bai ta pa semper. No bo sa ki ta e mas bunita, ruman? Spiritu di profesia. E ta ponele, òf no, na mi kabes aki. Mi ta bisa esaki. Bai awor ku awor ku Isaías a bisa asi, e ta bisa e ora ei. El a bisa, Bai anto i bisa e pueblo aki. Den esei mi no ta bai, mi no ta bira muchu largu. E mester bai profetisá e pueblo. Kua pueblo? E pueblo di Israel ku a bandoná Dios semper. Dios ta hasi bon, nan ta bai, nan ta bira dies bia. Nan a bai un bia, ora nan a bini dos bia, nan a bin pió ku nan a bai. Dus abo ku ta den iglesia, mi ruman, Si bo por keda serka Cristo, keda. Ki ora ku bo bai lag'é, e demonionan ta bin mas tantu. Si bo por lo menos si ta tin dos demonio, ora bo bai a bin kuater. Despues ta dupliká bira 40. Despues hende ta mira ku e nan. Un hende spiritual ta mira e ruman. Un hende spiritual ta mira e. Oye, dus ta bon e ora ei, ruman, pa nos lucha ku nos karganan, bringa, sanganiá, soportá otro, pasobra Dios a bisa, Hesus a bisa, E porta drenta dje porta smal. Dus vanaf nu mi sa ku mi tin ku soportá bròder Noltje, soportá pastor, soportá Chetty, soportá kende, pero ei mi tin ku pidié sòru, anke ku mi ta kayendo ei sòri Chetty sigui. Ke men e karakter mester keda optimal den e vale no obstante ke tu bai. Pasobra ta ei e kaminda di salbashon ta, un ta e kaminda anchu. Ei den e ta. Nan por dole so doi den me, pero ta ei den salbashon ta. Ei den bo tin ku soportá. Pasobra Kristu a soportá tur i tur pa bo tambe. Anto esnan ku ta stima mi, lo warda mi. Lo warda mi mandamentu. Bèrdat? Di ora ei, bai anto Esaías a bai. Ok, mi ta bòlta e blachi pa mi bai un tiki mas lihe, pasobra tempu ta bai duru. Mi ta bai na rumannan bòlta e blachi bai ku mi na vers, kapítulo shete. Bai na kapítulo shete ku mi. Pasobra awor Esaías a bai, awor Esaías, mi ta bai den di dos mensahe. Shete. Capítulo shete. Anto den e capítulo shete nos ta mira e di dos mensahe, e di dos mensahe, e di dos mensahe. Dus ya el a bai, el a cuminsa predica e pueblo, el a cuminsa papia, el a cuminsa anuncia kiko nan ta haci robes, enzovoorts, enzovoorts. Awor mi kier dispek algun versiculo cu ta importante pa nos bai ariba, pa nos bai termina. E ta bisa asina aki, na versíkulo 14. Wende por hasi wende ne? Versíkulo 14. So mi tin pa. P'esei Señor mes lo duna boso un señal, Mira, un bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber, i lo dun'é e nòmber Emanuel. Ora bo ta kumpli ku Dios, Dios ta nabe kosnan korekto. Ora bo ta kana den santidat, Dios ta papia ku bo den spiritu i den bèrdat. Di ken e profeta ta papia kinan? Nos sigui. Tradusí Isaías su nòmber. Kiko ta bisa? Dios ta salba. E profeta awor tin e privilegio den su yamada pa trese dilanti anunsio di Emanuel, ku ta nifiká kiko? Dios ku nos. E mensahe ta ku lo ta bai tin un Salbador. Nan por keda mata e profetanan, mata e profetanan, pero ta bin un ku nan no por mata. Nan por mata su karni, pero nan por mata su spiritu. Ok? Dus el a anunsi'é. Importante pa nos bai kuné. Nos bai kapítulo nuebe tambe, kapítulo nuebe, versíkulo seis. Tambe el a anunsiá. El a anunsiá hopi mas, pero pa gana tempu nos no por bai den tur. El a anunsiá, versíkulo seis. Kiko el a bisa? Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Amen. Dios tin un konseho pa bo e. Promé ke na bo un konseho, e ke bisa bo, òf nan bisa aki, e konseho selestial, nos a lesa temo, tòg? Promé ke na bo e konseho, e mes ta bisa bo, Ami ta e konsehero. Ke men di, ku otro palabra, bo por tuma e konseho aki. Pasobra lo mi trese pas. Mi ta un Dios fuerte. Mi ta eterno. Mi ta, mira aki, mi ta tur kos. Bo por konfia e kòki. Bo por kere den e kòki. I miéntras Esaías ta pronostiká esaki, tabata pa alrededor di 700 aña bai ariba promé ku Kristu. Ki bon Dios nos ta sirbi! Un ta un Dios ku ta bèl awe meinta, Ey ruman, bo tin tempu pa por bai hasi bo stampu mi aki? Un kòp bia den diripiente. No, no tin e Dios ei, ruman. E Dios ei no wak. Nos Dios no, ruman. Bon papiamentu. Nos Dios no ta mors. Nos Dios no mester ani nos, pero e stima nos. Dios no ta depende di bo opinion ki bo ta haña. Dios no tin forma. Paso e ta loke e ta, e ta e gran amita. Nuenen ta bis'é kon e tin ku hasié. Antes ten ke bisa ke ta egoista. Mi ta klará bo sa. Tera tabata bashí, ta tin humanidat riba e tera aki to, ta skuridat ta tin. Ken ta tin pa konta bo pa Dios? Nuende. Awor ki nos ta konta bo pa Hesus. No, Hesus, no, hende, nos ta kuestioná Hesus. Mire, pero ora Dios ta papia, ora Dios ta papia, ora Dios ta hura, e ta bisa mi ta hura riba mi mes. Anto si Dios usa testigu, no, nos no ta tuma 15 minuut di pausa awe. Nos ta bai, nos ta bai te final. Danki, hermano. Dios no mester nos opinion, kaminda bo keda. E Dios aki ta bisa, tene ki, den ora mi ta usa testigu, mi ta usa seru, ta te promé ku bo. Mi ta usa laman, fuentenan di awa ku ta ronka, sklama mi grandesa. Mi mester hende. Ta usa sol o luna. So nan ta konfia, nan ta tende, nan si ta tende di mi. Bo wak e? Ok. Nos a avansá i bai terminá. Mi ruman, ku otro palabra, nos ta yega awe. Mientras mi ta warda slide, ruman, dus tuma akshon den bo yamada. Bo tambe tin un yamada, to? Tuma un akshon. Un akshon di positivismo, un akshon ku un spiritu noble, spiritu di yudansa, di yuda, spiritu di traha, spiritu pa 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 gana alma. Kaminda tin konflikto, yuda drecha, no basha gasolin. Si e spiritu ei Dios, e tipi hendenan ei Dios ta buska, mi ruman. No pa hende daña kos. Wak, no hende ponga riba, no hende ponga doño riba Dios. E yu di bo ku bo ta grita e no ta di Dios, e ta tambe. Bo tin kuenta di duna despues, di dje tambe. Dus, laga nos ta paga tinu bon. Manera bo bisa, Dios ta bai papia ku nos, no ta pidi rumannan mas den Juan Jesus. Dios ta bai papia e ora ei pa medio di Juan Jesus. Pero promé ku mi bai, mi ta pidi un hende, promé ku mi kuminsá kinanan, mi ta pidi un persona ku ta kuenta yei liye pa mi e Revelashon diesnuebe, Revelashon diesnuebe. Anto for dje ta lesa versikulo nuebe pa mi. Nuebe òf dies, wak. Kaminda ta bisa spiritu di profesia. Dies. Sí. Tende esaki, ruman. Skucha bon. I mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é, i el a bisa mi, No hasi esei. Mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ata e palabra. Ke men e spiritu di Hesus? Kon e ta bisa, hermano? Pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. E spiritu di profesia. Kua profesia? E profeta profesá ku Emanuel lo nanse, tò? Un yu primintí. El a profetisá esei. Dus, no kritiká profesia. Profesia, pasobra awe bo ta haña hende ta bisa bo, si, pero Testament Nobo ta esun. Ruman, si bo no tin e fundeshi, bo no, e no, e no ta bai, e no ta bai, e ta kompleta. De fakto, den Juan aki tambe, ariba mi no ta bai tochi, pasobra tempu yega, e ta bisa dilanti tambe, e palabranan ku Esaías a pronostiká. Isaías a pronostiká Juan Boutista tambe, un bos ku ta sklama den desierto. Nos ta kòrda esei a wòrdu ripití den den buki di Lukas tres. Hesus mes tambe den Lukas kuater tambe a papia bisa ku el a yega i el a bisa, Ami ta e ungí. Kua ungí? Pasobra Isaías 61 a papia kaba di dje bisa, Ami ta esun ungí. Ami, ami. Anto el a bai tempel riba e dia di saba manera su kustumber ta ta Lukas ta bisa. Anto el a lanta para pa lesa i nan a duna e buki. Kua buki, rumannan? E buki di Isaías. Anto ki el a resa? E mesun palabranan ku Isaías a papia 700 i piku aña promé ku el a para dilanti ei. Dus e palabra di Dios. Tur kos ta basá riba e palabra di Dios. E no ta dependé di hende. Hende por dual du bo. Diabel por dual bo. Mi ruman, palabra di Dios ta e bo tin, te ta bo arma, te ta bo armadura, te bo tin ku studia, te bo tin ku konfia. Anto ora bo komprondé, semper bai mi ta bai sin bisa esaki, no mustra dede nunka. Ora e palabra di Dios mustra bo kon malu bo ta, mi ta kere ami tegenwoordig ta tene kompashon ku otro. Mi ta tene kompashon kuné, pasobra no te bo tin ku komprondé ku ta bo tin ku kisas resa p'e yud'é, mi no sa. Bo tin ku rekonosé ta palabra por kambia bo. Nun hende no a mira Dios nunka. Te palabra ta bai husga bo na final. No ta asina e ta bisa? Anto su palabra ku sali di su boka no ta yega bèk bashí. Oke. Um, banda en Juan pa nos kaba. Juan, mi mes no oí ainda, anto Juan 12. Ok. Um, Chatty, bo ta lesa Lilia ku mi? Vers 44, sorry, 44 nos ta lesa. Awe Dios ke papia ku nos na bos altu. Sí, Dios, promé Chatty bo lesa, Dios ke papia ku nos na bos altu obviamente. Ta keda na bo, ruman. Ta keda na bo. I kon mi ta bisa na bos altu? Ke mi ke bira na bos altu? Dios a papia fuerte kontra hende. Pero den Beibel tin tres kaminda ku Dios a papia ku e palabra e bos di Dios. Òf e, na spañol ta bisa e klamashon. Dios, e klamashon di Dios. Ta nifiká ku Dios a bai profundo. Ta nifiká ku Dios mester a bai intenso. Intenso, Hesus ta únikamente ku su Tata. Anto, pa bo komprondé esaki bon, e bianan tabata ta na krus ora el a wòrdu klabá. Kiko el a bisa? Dios, Dios, dikon bo a dikon bo a bandoná mi? Kin Beibel ta bisa nan? El a sklama. Dus e gritu ei no tum'é komo un gritu normal. Tabata un gritu di intenso, intenso. Dios tabata den, Hesus tabata den su intensidat. Tambe den su intensidat e di Lázaro, Bin! Nos ta kòrd'é? Pero promé ku esei, Beibel ta bisa el a hisa su kara na shelu i a hasi orashon, anto el a bisa Lázaro, Bin pafó! Ku outoridat. Dus pa bo por komprondé, ora Dios hus, ora Hesus usa e bos den e forma ei, kos grandi tin ku pasa. Awe Dios ta bis'é den Juan, e último bia ku Hesus ta pone esaki den Beibel. N'e forma aki e ta bisa na bos haltu. Ku otro palabra un bia mi ta ripití, bos haltu ke men di, Si bo no skucha e intesidat aki, mi ruman, pensa bo ora mi kabe resé. Resa numa chèt. I Hesus a bisa na bos haltu, Esun ku kere den mi, no ta den mi e ta kere, sino den esun ku a manda mi. Sigui lesa. I esun ku mira, mira mi, ta mira esun ku a manda mi. Mi a bin komo lus den mundu, pa tur esnan ku kere den mi no keda den skuridat. I si un hende tende mi palabranan i no kumpli ku nan, mi no ta husg'é, pasobra mi no a bin pa husga mundu, ma pa salba mundu. Esun ku rechasá mi i no risibí mi palabranan, tin un ku ta husg'é. E palabranan ku mi a papia, esei lo husg'é den e último dia. Pasobra no ta ku mi mes outoridat mi a papia, ma e ma e Tata ku a manda mi a duna mi mandamentu, kiko pa bisa i kiko pa papia. I mi sa ku su mandamentunan ta bida eterno. P'esei, e kosnan ku mi a papia, mi ta papia presis manera e Tata a bisa mi. Ok, kòrtiku. Hesus akinan ta bisando algu duidelik. Hesus no a bin pa husga, Hesus a bin pa salba. Dus, mi deber ta, mi no, mi no ta husga nuende. Mi deber ta di salba hende, yuda hende, proklamá e bèrdat, Trese libertat mi tambe, trese pas. T'esei ta e pasonan ku Hesus ke siña nos awe mainta. Despues e ta bisa, Tende, ama bin pa salba, pero tin un palabra ku lo husga bo. Anto e palabra wòrdu pone duidelik awe mainta, ku su palabra no ta sali por nada i no ta yega bashí sin kumpli. I m'a trese profesia di E historia di Isaías dilanti pa bo sa ku e palabra a yuda. E palabra a bira karni na na Juan unu unu i el a bira grandi i te el a bira Hesus. I awor aki e ta den shelu ta warda nos desishonnan pa e por bin buska nos. Nan un slide otro mi hermano. E ta bisa asina aki, Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Mira na mi i sea salbá. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Amen. Awe mente, mi ruman, un kos na final di konklushon importante, spiritu di profesia. Kere den e Palabra di Dios. Pidi Dios na bo un spiritu di obedensia. Pasobra dor ku bo obedesé Dios, Dios por traha ku bo. Si mi ta, si mi tin un karakter kontrali òf si mi tin un forma kontrali, no ta nada, pero rekonosé ku Dios tin ku yuda bo. Apseptá tambe ku Dios tin ku yuda bo. Dus ku otro palabra, awe meinta den su totalidat. Pone e promé slide so man. E dijo, sorry. E konseho selestial na momento ku Isaías tabata tin e privilegio di por a mira den e vishon, Ora Dios a puntra, el a tuma komo konseho, Ami ta bai. Mi sa ki konseho abo ta tuma hoy ainda. Isaías sa ku Noe no por mira Dios i keda bibu. Isaías sa sa tambe ku Dios ta eternamente i ku su palabra lo husga mundu despues. I e teksto di medishon ta kaba bisando, Ata ami, asina mi palabra ku ta sali fo'i di mi boka lo ta, e lo no bolbe bashí serka mi sin kumpli loke mi ta deseá i sin alkansá e propósito ku kual mi a mand'é. Kuantu di nos ta kere obimentu den e Palabra di Dios? Kuantu di nos lo bisa, Dios duna mi un spiritu di sirbidó, pasobra Isaías tabata un sirbidó. Anto den e forma ei nos ta pidi Dios pa yuda nos, kada un di nos, pasobra e Palabra di Dios ta esun ku ta pertenesé otro. Anto e Palabra di Dios ta esun ku lo husga. Amen? Amen. Tur honor i gloria ta pertenesé na Dios. Nos quiere yama Brother Mark danki pa por a presenta e palabra ku ta mustra na Dios i ta mustra nos tur kos. Te na momento ku e bunito bunita ilustrashon a wòrdu usá ku ta bisa ku si e solo ta obedesé Dios, ta ki falta nos e ora ei? Mi ta kere esei lo keda den nos pensamentu ku nos por keda wak kada momento ku nos mira e solo, pa nos por keda kòrda ku ki sort di Dios nos ta sirbi anto ki tin di nos pa hasi. Na momento ki nos praise team sigui pa por close. Pa terminá nos ta kanta kantika number 159 den nos himnario. Kantika 159. Na e krus bieu manchá. Riba seri Calvario tabatin un cruz, emblema di afrente i dolor. Mi ta stima e cruz, si caminda Jesus, Pa henter mundu a ser kondená. O pa semper mi stima e krus, i su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugá di un krus, un korona na mi ta duna. Maske mundu ta ninga e krus di Hesus, E tin hopi atraccion pa mi. Tabata riba e cruz, Cristo a muri pa mi, pa salba mi di condenacion. O pa semper mi stima e cruz, i su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugá di un cruz, Un corona na mi ta duna. Na e cruz fiel mancha, semper fiel lo mi ta, su berguensa Hiba mi un dia na mi hogar celestial, ei su gloria lo mi contempla. O pa semper mi stima e cruz di Jesus, i su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugá di un cruz, Un corona na mi ta duna. O pa semper mi stima e cruz di Jesus. I su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugá di un krus, un korona na mi ta duna. O Dios Todopoderoso, ata nos bo dilanti aki, Señor, pasobra bo palabra tabata Kla i raspá nos dilanti. Nos ta rekonosé, Señor, ku bo Palabra ta esun ku tin ku hasi nos liber. Pero, Señor, nos ta rekonosé tambe awe merdia ku tin kosnan, Señor, ku bo tin ku yuda nos kuné. Duna nos un spiritu, Señor, di atmití, di rekonosé. I na nos tambe, Señor, forsa pa deal kuné tambe, Señor. I Señor, ku bo miserikòrdia por keda riba kada un di nos. I ku bo amor por keda eternamente riba nos. I ku bo palabra por keda den nos mente pa semper. I dia ku solo no sali pa nos mas, ku abo paresé riba e nubenan di shelu. I Señor, ku bo lanta nos for di soño i ku nos por bai eternamente ku bo. O Señor, pordoná nos kaminda nos por a faya ku bo. Desmantelá nos kurasonnan di egoismo ku kosnan ku no ta kuadra ku bo boluntat. Pero promé ku nos bai fi djaki, o Señor, nos ta pidi bo, Señor, harm'é bèk den bo amor, den bo fidelidat, i den bo pasenshi i den bo eterno. Asina, Señor, nos por bai sigur for e kas aki, ku nos Dios tabata ku Isaías, pero ta ku nos tambe. Pero duna nos tambe, Señor, e spiritu sirbidó. Mi ta pidi tur e kosnan aki den nòmber santu di Kristu Hesus. Amen.